Imagina prestar tu moto y que le hagan esto. No, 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 no. Y lo peor de todo, que la chica se baja sonriendo como si no hubiera pasado nada. Así que ahí nos vemos. No, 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 no. Lo peor de todo esto es que te vas a quedar con una deuda que la persona ni siquiera va a ser consciente de cuánto vas a tener que utilizar para pagar ese motor. Entonces, no presten sus motos, brothers.